Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan-kawan. Di video kali ini saya akan mempraktekkan cara mengambil anakan burung tengkek udang dalam lubang tanpa menggalinya ya. Tapi sebelum itu mari kawan-kawan subscribe dulu channel saya supaya video saya semakin berkembang. Untuk mengambilnya kita tidak perlu menggalinya. Kalau menggalinya bisa indukannya bisa tidak akan kembali, tapi kita harus mengambilnya satu ekor saja, jangan lebih, untuk kelestarian burungnya supaya tidak punah. Kita hanya perlu mengambilnya satu ekor saja, jangan banyak-banyak. Nah itu kawan-kawan, ada suara indukannya tadi. Kita hanya perlu menggunakan ini ya, lampu sekaligus alat untuk mengambil sarang burung tengkek udangnya, untuk mengambil anakan burung tengkek udangnya ya. Nah ini, baik kawan-kawan, kita masukkan. Nah itu kawan-kawan, bisa dilihat ada anakan burung tengkek udangnya ya. Jumlahnya ada 4 ekor kira-kira. Nah untuk cara mengambilnya saya sedikit barbar, tapi ini dijamin tidak menyakiti si burungnya. Kita hanya perlu mengambil satu ekor saja, jangan banyak-banyak. Kalau cuma diambil bisa-bisa burung jenis ini bisa langka, bisa punah. Jadi kita hanya perlu satu ekor saja untuk dipelihara ya. Nah cara mengambilnya begini ya. Nah begini, kita tarik saja. Nah begini ya kawan-kawan, sedikit susah. Kawan, agak sedikit susah ya, kita berusaha. Nah, itu suara indukannya kawan-kawan. Maafkan kawan, agak susah ya, tapi akan saya berusaha untuk mendapatkan satu ekor ya. Susah sekali ya.
Aduh, sedikit lagi tadi. Aduh, gagal. Oh, oke. Berhasil ditangkap ya. Ini saya berhasil mengambilnya 1 ekor kawan-kawan. Walaupun tadi sulit sekali, akhirnya saya berhasil. Inilah penampakan anakan burung tekek udang ya kawan-kawan. Ini alhamdulillah saya berhasil mengambilnya walaupun sangat sulit. Di dalam masih ada 3 ekor lagi. Kita biarkan saja yang di dalam supaya bisa terbang bebas. Yang ini saya akan ambil untuk dipelihara. Kita boleh saja mengambil burung ini karena burung ini masih ada, tapi jangan terlalu banyak, cukup 1 ekor saja. Dan yang sisanya yang 3 ekor kita biarkan saja supaya bisa terbang bebas ya. Nah, kawan-kawan, inilah penampakannya. Memiliki punggung hijau, biru ya, warna punggung biru, dan memiliki warna dada putih. Makanannya adalah ikan-ikan kecil ya. Begitulah caranya kawan, cara mengambil sarang burung, cara mengambil anakan burung tekek udang. Walaupun agak susah, tapi ini lumayan tidak mengganggu sarangnya. Kalau sarangnya digali, anakannya bisa tidak akan kembali untuk mengolah anakannya. Nah kawan-kawan, beginilah penampakannya. Ini burung tekek udang yang ukurannya kecil ya kawan-kawan. Burung tekek udang ada beberapa jenis, ini yang paling kecil ukurannya kawan-kawan. Lihat kawan-kawan. Ini burung ini akan saya pelihara dah. Dan yang 3 yang ada di dalam lubang kita biarkan saja bisa terbang supaya bisa terbang bebas ya. Nah kawan-kawan ya, sampai sini dulu video dari saya. Beginilah cara penampakan burung anakan tekek udang warnanya biru dan putih. Kawan-kawan, jangan lupa di subscribe dulu ya video saya supaya channel saya semakin berkembang. Ingat kawan-kawan, kalau ingin memelihara burung persiapannya harus matang, dan jangan mengambil burung dari alam secara berlebihan. Cukup 1 ekor saja ya, yang sisanya biarkan saja supaya tetap lestari. Terima kasih kawan-kawan udah menonton video ini. Jangan lupa di subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.